Ke pa bu dexa di imajina Uau. Ka bu imajina. Ka bu pensa, ka bu imajina Só ka bu pensa Uau. Let me know Bu tene dúvida? Let me know Let me know Su Hello pessoal, nhos ser bem-vindo li na Pode Sabe. Hoje nu tene um convidado super spesial ki nu ka nbarka pa nu ben ku el. E ben la, e ben di la sin di Ponta Lagoa. Bu zona é Ponta Lagoa ki ta barka? Vila, Vila Centro, Vila Vila Centro. Centro, ta fika entri na kel frontera ki Na ta ba pa- frontera, exatamente. Mi ki ta abri porta pa tudu pessoas di Ponta Lagoa pasa. Ya, pessoal, hoje nu sta li ku Herman Mancero, un jovem artista li di casa, Tarrafal. É um enorme prazer recebê-lo li na Pode Sabe. Exato. Sa percebe? E nu ten acompanhado bu percurso E eu não sei, eu tenho um projeto bonito que está bem sei. Certo, certo. Uh, lança um tema recente que também daquele projeto. Certo, yeah. Então, hoje, pessoal, não tem, era para falar um pouco desse EP e também de alguns outros curiosidades que não pode ali levanta para nós lá na casa. Então, nós bate a partilha, nós deixa aquele like, cá, nós participa no comentário para dar nós artistas de casa moral. Herman, bem-vindo a Pode Sei. Qual é? Yeah. Em primeiro lugar, não agradeço, né? Essa oportunidade de estar ali num programa que está mesmo bonito, Yeah. com grande dinâmica e é sempre prazer estar a trabalhar com bo, para bo ajuda nós artistas que está ainda na caminhada, que se chega mais longe e que Deus abençoa com que esse programa cada vez amplia para o mundo, tá bom? Nice. Boa sorte nisso. Nós que te agradece para comentário, para palavra, para incentivo. Yeah. Nós está ali na back e Carter, MC que está fazendo técnica, sem ele nunca tem esse plano diversificar, diversificar nunca tem uma som sem qualidade. Yeah. E também para a está ali hoje conosco, de Max e Elisandro, que está ali na plateia. Certo. Ok? Uh, nós é bem-vindo a casa. Herman Macedo, como está? Só tá bem, só tá cati-cati, se me rapaz tá falando. Yeah. Tá cati-cati dia a dia, né? É isso. Herman é um jovem talento na área de música, mas também ele tem outros ofícios que ele dedica dia a dia. Você Certo. fala de eletricidade, Certo, certo. canalização, Certo, yeah. né? Yeah. Também instalação de, de cama vigilância, algo do tipo, assim, tudo isso. Nice. Yeah. E qual que é o número um, né? O gosto? Acho que o número um é esse tudo. Tem engloba esse tudo. Para mim, não tem paixão para tudo. Desde o trabalho e profissional e também a música, então, esse tudo está na, está na minha lado. Na minha bolsa, o único que bem levas. E você dedica com o mesmo esforço a tudo esse, tipo, em termos de proporção de dedicação, ou você dedica 8 horas por dia para aqueles outros trabalhos além de música? Não, não, não. E acho que cada um tem esse tipo de esforço, né? Yeah. Ah, em princípio, lugar, eh, na música, e, yeah, você tem que correr muito mais atrás para a de música. E, yeah, é fronteira, é conexão, você entende? É com pessoas direto. É com, Yeah. Para falar música é global, né? Se você seja um, um artista de sucesso, você tem que ter uma equipa por trás, você tem que ter contatos, ah, você tem que fazer com que boa imagem e boa música chegue longe. Mas trabalho e, e para falar na área de eletricidade e, e canalização e câmara de vigilância, e cada cliente que eu ganha, minha preocupação é com que cada cliente que encontre, para nunca perder aquele cliente. Yeah. Para modo que o cliente está tornando mais um cliente, você entende? Então é fazer bom trabalho na agrado do cliente e pronto. Assim, sucessivamente, coisas está acontecendo pouco a pouco, você entende? Yeah. É Ah, isso. Herman, qual é o primeiro arte que chega na tua vida? Aquele, aquele, é Foi dança, música, dança? música, música, yeah, foi música, foi música para morrer. Uh, começa assim, uma tipo pessoa sabe, né? Acho que também se uma sabe, começa no mundo de música como dançarino. Yeah. Então foi, yeah, foi dança que que fazemos hoje seguir aquele caminho de como bem ser, tentar ser um artista ou ser um artista no mundo de música como canto também. E Herman, eu tive uh, possibilidade de trabalhar junto com o Nhu Puxão, uma das Certo, referências em termos cultural na Cabo Verde. É pura verdade, certo, E- certo, certo. Falar um pouco de, dessa passagem e essa experiência, e modo que está no ambiente onde que o Nhu Puxão está lá, a lidera. Epá, e Puxinho Panflow e se me gosta claro, e foi um manager que foi só mim. E nós é um certo elemento de 20 e tal pessoa. Então, uma pessoa para conseguir junta 20 pessoas para levar para ilhas, para outras localidades, para fazer trabalho contigo na hora certa, no momento certo. Então, é logo, é logo que é grande trabalho, assim. Yeah. Mas e para nossa sorte é uma pessoa que já tinha, já tinha para falar conhecimentos, já tinha como de de conseguir suportar nós tudo. Então, eu puxei uma pessoa, yeah, realmente não uma pessoa sensacional. Yeah. Para morrer na tua viagem, e aqui não está, quando não te chega aquele local, não te chega tudo leve para morrer. Ele está fazendo rir de praia a Tarrafal, ou praia a Santiago, ou praia onde que for, ou, ou na barca, ou no avião, sempre tem ser parte que está contando. Até no avião, é que até respeita ninguém para ser parte. Para morrer, fala, mal que gente inspiração, me tem que entrar. E petesta, mas é bom uma inspiração. Ele te conta partes no momento. Por isso, você tem aquele, aquele, Yeah. aquele, aquele, e. Gagarejadu tudu pessoa, bu intende? Oji komu artista bu ta xinti falta des dinâmika ki la tras bu staba ativu nel? É lójiku, é lójiku bu ten un manager pa tras pa trabadja pa bo, ka si? Pa faze kuza kontise é más fásil, pamodi un manager é pessoas ki ten ki ten kontatus, bagaji ki e sabe ki porta e ta bati, ka si? E ten pezu kon ki abri, faze alguns porta abri pa bo, pamodi porta nen pa tudu algen. Mesmu ki bo é altu ou más baxu, nen senpri porta ta abriu. Mas as vezes e ta fitxa un, e ta ben abri dos. Nton é senpri bon ten pesoas pa tras, un ekipa, pa nhos faze trabadju kontise. Kela é axu ki é un é un ya é un suporti pa un kualker artista ta dizeja ten un pesoas pa tras pa es faze kuza kontise. Isu é sertu. Porque já, já ser artista já é um, um pouco de dedicação, certo, em termos pouco cria, yeah. e mais imagina, boi artista, pouco cria para fazer música, e yeah. na boca tem que labuta com a carreira, certo, você com eventos, por culpa com isso. Já se tem uma pessoa na back que está trabalhando aquilo, você fica mais alegre para fazer criações artísticas. Assim. É aquele que é segredo de sucesso um qualquer yeah. artista. Você tem que ter um back para yeah. fazer coisas antes, você entende? Nice. Para poder dedicar mais, mais àquela criação a inspirason, a, ya, odja, a odja kuze ki bu ta traze. I ora ku trazel, prontu, e pesoal dja ntende produtu prontu. Gosi ago, e ta kabe a ekipa, nu faze kuzas kontise, pasu a pasu, e kela. É, tudu é un prusesu tanbe. Sertamenti, ya. Ya. Pesoal la na kaza, si kalhar bu pode ka konxe nomi Erma, ma dja ba di badja na sala badju si muzika. Oras ki nu ta fala di ka bu imajina un, un prujetu ki ben na un di kes singular prujetu ki kontise li na Tarrafal, ki uni artistas, ki ben ku nomi All Stars, Erma stive la ku es tema ki brifika un hit y ti oji Erma si kalhar é múzika ki más pesoas ta pidiu na show, ou não? Certo, certo, é, é ka stranhu. Yeah. N ka ta fla stranhu mas pamodi é un don, é un don y foi ben abensuadu pamodi teve un, é un, foi un bon inspirason, teve grandi inpatu. Até inda oji ten, sima bu kaba di fla. I pesoas, mi, ami alvês en si, alvês N ta limita, alvês kanta-l. Mas mesmu asin pesoas ta fla, Erma, nau, kel-la é bu, é bu sinblu, é bu primeru xute, xutu, né, diskulpa. Nton, asvês N ten ki, alvês N ta tene-l fora di nha repertóriu, mas óras ki sa aprosima datas di xou, N ta kaba ku torna pô-l, pamodi N sabe ma ten pesoas ki kre obi-l, ki kre obi Erma ta kanta kel múzika la senpri, senpri, senpri. É um, é um menino querido Ou de não? minha parte. Ka bu imagina, ka bu pensa. Bom, pessoal, mi na canta nho sempre que muito bom e com o artista ali na frente nunca tem passa esse vexame. Então, Herman, te desafio a fazer esse tema a capela para pessoas que estão na casa, raporta me vou que tá fazendo. Certamente. Então, também sim. Baby, dja bu sabe ma N ta ama-bu Nton, pa ke ki bo bu sta sénpri lonji, sénpri lonji Kre po fla-m si ainda bu ta xinti amor pa mi Ke pa bu dexa di imajina Uau! Ka bu imajina. Ka bu pensa, ka bu imajina, só ka bu pensa. Uau! Era mi irmon, a pessoa na parte mais sabe é que ta kre da. Pamodi N ten surpresas já já. E, e, e Erma tem, tem estado também ativamente na eventos e eventos especiais, já que não falo de eventos, casamento, por exemplo. Uau, uau. Eu tenho recebido convite para Bubai alegra casal certo. na momentos mais felizes de sua vida, de união. Yeah, e mo que yeah. muita gente, horas que você recebe esse convite e hora que você lá no, no momento, tá fazer parte daquele, daquele acontecimento. Então foi, mano, isso para mim é um grande presente. Yeah. É um presente para mim, para mim. É meu sonho, quem está na sonho, tipo, te realiza na outras pessoas, entende? Yeah. Para mim, te deseja casa, não tem que casa. então é, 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 é tio gratificante mesmo, você Yeah. entende? Pessoas só falam com o bota, mandam mensagem. E que as pessoas que cantam esses casamento, eles tiram com mim, via música, mas mim que tira com cabeça. E como me sempre tenta estar perto de fãs, perto de pessoas que realmente te, já te suportou, e, e dificilmente que responde algumas mensagens privado. Então, às vezes, não faz questão de responder para mori. É esse que está fazer o sub, é esse que está pula de riba. Então, é preciso estar esperto, de bu Yeah. obis, de bu dialogar com eles, de bu ser, além de seja, seja bu, bu fã se torna um, um amigo, uma família. E hoje, que esse, que esse casamento que vai, que as pessoas tudo hoje nós é um grande, super, super, super amigos, né? E não te fala constantemente, sempre tem estado a dar força na minha trabalho de, de um fama ou outro. Então é, é mesmo gratificante, é um brilho para mim, é uma alegria mesmo. Canta não, com aquele casamento que tem, para canta aquela musiquinha correr, é mesmo top. Ali no Gosto todo show. poder da música, né? Certo, certo, A, yeah. a música tem essa espiritualidade. Di toka pessoas. Certo. E bo ku ta compõe, bu ten esse sensibilidade di percebe isso, Yeah. impacto ki bu música ta ba ten na pessoas? Yeah, pamodi além di mi N ta sta na mundu di música komu un kantor, né? Ami tanbe mi é ouvinti. Yeah. Nton, e é sima e bu ta faze un kuza, mas bu ka ta faze só pa bo. I óki N faze-l, ami ami N ten ki xinti-l, ka si? Asves N ta resebe txeu konviti pa featurings. U ki senpri N ta fla, pesoal, N ten ki xinti múzika primeru. I bu ta manda-m. Dja N tevi pesoas ki ka xinti múzika ki N manda pa nu faze featurings. É normal, N ta intende ki é artista tanbe. I mi tanbe, pesoas dja faze-m konviti ki N ka xinti múzika. Nton, ami pa mi múzika e ten ki ser di alma. N gosta di kanta ku sintimentu, N gosta di kanta. Nen senpri N ta konsigi tinji tudu objetivu na kel múzika, mas N sabe ma sertus pesoas ta konsigi korresponde a kel múzika. Yeah. Nton, mi N gosta di kanta ku sentimentu. Nton, é, é gratifikanti senpri oi pesoas ta manda-u mensaji, ta fla, Herman, múzika li toka-m, e relata nha stória, bu sa ntende? I kontinua foku na kel linha la. I N ta kridita ma kada dia N ta konsigi ten más, kata más gran di midju. Nice. Exatamente, bu sa ntende? Uh, kodê, nha kodê, né? Nha Que- kodê, sim. Que é um tema também querido pa, pa público. Certo, E se calhar é aquele que se solicitou mais na casamento. Ya, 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 ya. E nha kudê, des ki bu bai i tanbê ka bu imajina. Ka bu imajina. Sertu, sertu. I, i es tema kumesa ta faze susesu ainda antis di bu liberta videoclip. Ya. Na Facebook bu fazeba la un video undi ki bu ta kanta kel tema. Sertu. I pesoas dja kumesa ta gostaba del. Ya, ya. I li bu ta odja puder da mídia Sertu, atualmenti, sertu, di redes sosiais, i impaktu ki el ta da pa un artista pro projeta. I bo é atentu a isu? N ta fla-u, kada dia N sa ta ser más atentu. I kada dia N sa ta ten más prova ki realmenti ma mídia é é un arma ki ta ki ten ki sta na ladu di artista. Pur isu ki kriandu ekipa, bu tene kada pesoas na lugar sértu pa faze kuzas kontise. El ta kontise pasu a pasu. I mídia oji en dia ta txiga na pesoas undi ki bu sta. Bu ta labanta di kama, bu pode pega na bu móvel, bu odja. Bu sa ntende? Antis di bu deta, bu ta pega na bu móvel bu pode odja. I kontise un kuza ku mi tãu engrasadu. Kantu N lansa kel kel spot na kaza di Muskinha Kodê, un dia N sta xintadu la na na banku, nton staba un sinhora na na nha ladu. Justamenti kel vídiu di spot, el staba si na odjaba. Nton pa mi staba na se ladu. Ma so ki dura ki repara ma é mi. Nton kel kuza, mi la sin, ya, N fika ta imajina, N fla si, Ben ti txiga na mi, N faze-l dentu nha kaza, mas ami xintadu li sin, sen, sen porke, un pesoa na móvel, kel nha trabadju ki N faze na kaza, ki N ka pensaba ma ta tinha kel tanta projeson, ben ti txiga na mi. I na momentu tevi serka di 900 i tal partilha na Facebook sen promove, imajina, na prazu di un simana. Nton, konsuanti menus ba ta bai, ba ta ben omenta di un tal i partilha ki N fika mesmu spantadu. I logu N kaba ku e resposta ka si. Nton, da mas forsa di panha kel son, fitxa-l, faze videoclipe pa N pô-l na mundu di merkadus. I kel spot teve muntu más projeson ki própi videoclipe. Li nu ta oia puder da simplisidadi. Exatamente, Porque yeah. a simplisidadi, enbora uh, nu ta atxa ma é tipu kuza banal, Certo. mas é di kes sénas más sinjelu ou singular di bu atinji-l. Yeah, E, yeah. e ele a kustu txeu bes reduzidu. Yeah. Un vídeo ku telemóvel, el ten projeson más ki un vídeo ki alvês ki bu gasta alguns Exatamente, questões, porque em certo. termos de produção Certo, hoje certo. tem custo para fazer um videoclipe, Com tudo, certeza, tudo yeah. isso, mas não tem uma simples, simplicidade, é capaz de tocar pessoas mais que um vídeo que bu gasta mais dinheiro nele. Isso ki N ta fla. Ami sempre ta fla un ku nhas kolega ma além di tudu, seja ke ki bu é, si bu ten bu simplisidadi, é ka prisizu di bu di ya di bu muda bu pesoa por kauza bu kre faze un vídeo di más kualidadi i pa bu muda bu simplisidadi. Mesmu na nha vídeos profissional, nha pesoa é kel sempre, bu sa ntende? Nton N ta faze-l ku amor, N ta faze-l ku alma, N ta faze-l pa txiga la. Yeah. Agora tudu ta dipende, klaru, di pesoas i nen sempre bu ta agrada tudu pesoas, mas i kes pesoa ki N agrada N sabe ma sta ku mi. Nice. Isu é mutu inportanti pa mi. E, e nesse percurso, a Herman disse cerca de mais de 20 anos Certo. ah, na labuta de forma na arte. Certo. Ki aprendizagem ki aprendizagem ki bo Herman bu, bu tive ki bu ta kre partilha pa pessoas lá na casa? Txeu, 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 txeu. Txeu pamodi alvês N ta sta na, N ta sta na shows, N ta odja alguns kuzas ki ka ta muntu bai ku mi, komu un pesoa, komu un ser umanu. Ka si, pamodi ami na un kualker ladu ki N sta ô na kualker ladu, Ami é un ser umanu. Nton nunka N ka ten ki dexa kel nha nha pesoa perde. I N ka ta kre pa perde pa ningen. I múzika asves ten ten ladu obskuru. Ten ladu obskuru konformi bo bu leba. I mi é un pesoa ki mi é prova disu, nunka N leba múzika pa ladu obskuru. Senpri N tenta lebal nun ladu. profissionalismo, ku respetu pa tudu gerason, desdi kriansa a pessoas más idosu. Nton múzika e ten un kaminhu, sa ntende? É ki pesoas, a txeu otus, N ka ta tra ningen di se razon, a txeu otus ta kre leba múzika di otu forma, ma mi nha nha sentidu é pensandu na mininu i algen grandi. Nton múzika é un kuza, bu ten ki ten txeu kuidadu, pamodi múzika e ta iduka, ma tanbe e ta diziduka. Sa ntende? Nton e múzika é algu ki si bu leba-l komu un kuza pa iduka pesoa, bu ta konsigi iduka. Sa ntende? I más pa frenti, ku serteza, N ta fla un palavra ki N fladu resentimenti di nha novu trabadju ki ki ta kaba ku da-m más forsa inda pa N sigi nha kaminhu di leva múzika pa sériu. Sa ntende kila? I stanu nes koreria i nes prosesu di sta na arti, na faze múzika, mo ki bu ta avalia perkursu muzikal na Kabu Verdi? Bu ta avalia-l en termus di elevason Ô na bu ver nu perde sertus valoris óras ki bo é la tras produson ki era fetu? Sima ta fladu, kada époka ten se ténpu, skasi. I kuzas, kuzas di un bês, oji en dia é ka fásil di di ser pa N fla-u aseitu nau. Di ten más más apoiu di pesoas di ki uns ténpu atrás, kasi. Nu ta djobe izénplu na nos artistas más antigu, ki é kes ki é kes nos nos sínblus, kasi, ki é kes grandi artista di nos ki é konxedu, ki na ses épuka es é númeru un na tudu parada, bu sta ntende? Má oji es ten ki ben adapta. Si es kre, si realmenti bu ta ama múzika, bu ten ki faze di tudu pa bu sigi, pa bu adapta. Má déntu, pa bu ka perde bu orijinalidadi ki bu ki bu ten, ya ki bu ya ki bu faze la. Pamodi si bu faze ben na pasadu, Bu faze mal na prezenti, e ta kema bu pasadu. Pamodi mi ta prifiri sin faze bons trabadju na pasadu, gosi non purki pa mi faze musika mas mas vulgar so pa N ganha fama pa N kema nha pasadu. Nau, mi ta kre ser rekonhesidu asin komu antis, asin komu gosi. I izemplu sta klaru, nos rapaz mas grandi es sta ta ben mas ku kuidadu, ku kautela dentu di di modernidadi mas es ta da un moldu ses moldi orijinal sta la. I kila pa mi e es aí es ta mostra klaru ma es ka kre pa múzika perde esensia. Es pode ben na ya nu pode gosi nu pode faze múzika di kel tipu ki ta izijidu, mas di un forma mas kutelozu, asin, ku mas respetu, ku mas i ya bu pripara un afro bu fazel di un forma idukativu, bu pripara un kizomba di un forma ki ta iduka, un rap di un forma ki ta iduka, ki ta traze mensaji. Pamodi mi pa mi kada múzika ten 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 un un ideolojia, ka si? Pamodi ten múzika ku ta kritika, ten múzika ku ta brinka, bu ta poi ya pesoas ri dentu respetu, ten múzika di amor, bu sa ntende? Pur isu ki mi tudu múzika pa mi des ki foi fetu ku alma N ta valoriza. Nice, nice. Bons palavras. Erma, bo ki múzika ki bo bu ka ta partilha nunka? Djan Ya, foi boa pergunta i N ka ten reseio fla pa ningen kel-li. N tive alguns, i kes novu jerason, alguns novu jerason ta manda-m múzika. Múzika ki N ka ta i partilha é nada do tipu ki N ta fla-u não ideal pa kriansa. I tanbe múzika ki ta relasiona txeu a bebidas. Kel-li N pode fla ki pesoa si odja, infelizmenti I N ka ta tra-u di bu, ya, bu ideia. Bon, ese ideia, ese, el é livre pa faze, ya, kuzê ki el krê. Mas ami en si, komu mi, mi N ka ta faze-l pa mi, N ka ta divulga. Videoclips ki, ya, ki sta ku álkua, palavrons, kuzas ki N ta atxa ma, ya, ma N ta atxa ma é ka, ya, ma é ka ta traze Benefísiu pa mi. Óki N fla ka ta, si N fla ma ka ta traze benefísiu pa mi, pamodi tanbe nen pa nha filha, poi N ten fidju, N ten, N ten filha, N ten vizinhus, N ten minus kriansa, nton, la na nha kaza pesoas ta bai, nton kes vídiu la N ka ta partilha, N ka ta partilha. Infelizmenti, N ta fla, kuandu bu faze un vídiu ki N atxa ma ten algu di bon, N ta partilha. Nton, nes mundu bu kre partilha so amor? Ya, pa anos, anos, anos ser umanu nu foi fetu di amor. Uau. Oh no. Dexa-m vive. Dexa-m vive é bu mais recente tema. Certo, yeah. Que ta envolve um jovem talento di zona, Carter MC, e yeah, também yeah. traze um di kes rainha di batuku da atualidade, certo. Fala de Teresa. Certo, yeah. Fernandes. Yeah. Modi que junta essa geração para pa esse projeto e falar um pouco da essência dessa temática. Foi mesmo, foi mesmo. Pa mi foi um kuza super, super, super bonito. Pamodi sima odja, N resebe, N resebe mensaji pesoas ta fla-m di, Erma, mo ku konsigi panha Dona Teresa pe, pe kanta na un afro. Mas é u ki N kaba di fla-u tanbe, é pesoa, kel ki el é. Po kuandu bo é umildi mesmu, bu odja un. Ya, un múzika, nhos, ya, nhos ta mesmu ária, mesmu ki é más grandi ô más novu, si uma kel múzika ten un bon kontiúdu ma bu abo ta konsigi faze un algu ki ta djuda pa bai pa frenti, bu ta seita. Nton, Dona Teresa, pa primeru dia ki nu fala, primeru momentu, nen ka pesoalmenti, via tilifoni, e txiga e fla, Herman, N sta ku bo. Sen obi múzika. N tive ki disloka pa se kaza pa mostra-l múzika. E fika super, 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 super kontenti. Kel óra txoma minis di grupu pa ba obi múzika. N oia tudu minis ku alegria. Ya, e motiva-m mesmu, sa ntende? Nton, realmenti, N akredita ma N da un xutu sértu na konvida Dona Teresa pa e ben pa kel ladu li. El é un pesoa versátil. Nton, foi pur isu ki N pensa nela tanbe, falandu di Dona Teresa. I falandu di MC Carter, ki bo ka sabe ku nos, ma N ten ki fla-l verdadi, sénpri N ta fla-l, é un jóven mesmu dinámiku. Sénpri, antis di N sunha trabadja ku el, N ten stadu ta fla-l ma bo é bon. É prisizu di bu foka más na bo, alén di Tarrafal. Bu ntende? Pamodi asvês fika kondisionadu na bu zóna, inda prinsipalmenti un zóna ki alvês ten txeu inpidimentu, tipu Tarrafal ka ten rádiu, ka ten tilivizon. Nton é txeu barera alvês, bu sta ntende? É txeu barera alvês i bu ten ki alvês bu ten ki faze más tipu más un un sforsu alén di kel ki bu pode. Kasi alén di kel ki bu pode pa bu txiga la. Pa N korta li sin, N ten un múzika ki N ta fla asi, N tinha poku mas N gasta txeu. Ki pa mi ten un sentidu, ten un tipu é un palavra txeu fórti. N tinha poku mas N gasta txeu. Signifika signifika ki si N tinha más, N ta gastaba mutu más ainda pa N txiga na undi ki N kre. Nton, e sénpri N da-l kel konsedju di N fala ku el i komu mi N gosta se forma di kanta i e ten talentu, N fla, Erma, bon, N ta konvida Carter pa nu faze es featuring Erma Macedo, Dona Teresa, MC Carter. I pa mi foi un xutu sertu, pamodi N sta mesmu apaixonadu pa es múzika li. E non só bo, ten pessoas ki sa ta dansa bastante na dia e tudu más, ta mostra ma ma pessoas sa gosta. La na casa se nhos ka descubri, dexa-m vive, nhos passa na YouTube di Erma Mancedo e nhos partilha-l, porque é un múzika sabi, boas mensagens pa motiva, motivadora, ko desisti nem di bu sonho. Yeah. E se hoje não tem Erma é porque é uma pessoa que ka ta desiste, pessoal, e yeah, ele é prova yeah. disso, cá. Certo, yeah. E eu gosto de referir uma coisa interessante sobre desafios de uma pessoa ou de um artista estando na Tarrafal. Yeah. Não estando na praia, por exemplo, yeah. que tudo tem, tudo yeah. acontece, tem mídias e tudo mais. Certo, yeah. Então, também é um desafio que não só nós talentos de Tarrafal está passando, mas na ilhas, pessoas que yeah. ainda mais que têm mais yeah. distância de, da cidade, da capital, onde que tudo tá, tá acontece, eventos grandes, tudo. Então a nossa vez para não sair de Tarrafal para na praia, tem aquele custo, tem aquela despesa. Certo. Mas boa é uma pessoa que epá, é um sonho e que, yeah. se claro que tem preço para boa. Que tem preço para mim, para modi, tudo, yeah, tudo que não está fazendo, não está fazendo para modi, não está sentindo bem. Yeah. E pa bu ten susésu na vida bu ten ki kóre tras. Si bu ka ten ningen pa tras pa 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 npirou, pa npurou, ten ki ser di bo mesmu. Intra grasas a Deus, Deus da-m tanbe alen di nha múzika i N ta trabadja pa nha konta própi ne. Nton, sima N kustuma fla tanbe na otus ntrivista, múzika ta da-m kumida, nha trabadju ta da-m múzika, nha trabadju ta da-m kumida. Nton, si N ten pusibilidadi di di dividi nha profison en jeral, di múzika a nha Trabadju partikular, N ta dividi, N ta dividi, N ta persisti i N ta kridita ma N ta txiga la. Djuntu ku bu suporti sima nu sta li oji na podcast li na Pode Sabe, né? Ku MC Carter, ku un ekipa ki N sa ta, nes momentu N sta na fazi di montaji un ekipa tanbe por tras di mi. I N sta txeu kontenti pa u ki N sa ta odja, kasi u ki N sa ta odja. N ta kridita ma já já kuzas ta ba ta muda di un forma Radikal. Isso é bom. É yeah. bom ka fika na alimentações e certo. odja solução ni que existe. Certo. Certo? Re yeah. Realmente era que tem rádio, pessoal, ainda. Yeah. Nunca tem televisão ainda, mas não tem ali pode sabe. Yeah, Se yeah. portas abertas para jovens yeah. que acham que têm talento e querem divulgar seus trabalhos. Não nos aberto para receber tudo pessoas e ter falta fazendo prazer de receber. Hoje ainda não se não faz e ainda nunca convida ninguém praticamente. E pessoas que está chegando a nós com interesse na, na suporta projeto e tá cre, yeah. está ali para aquele suporte. Então, nós também nós é livre, que nós se intimidar a bater na, na porta, chega na nós, você entende? Que não perde medo, porque nós de Tarrafal não tem isso, nós é acanhido, você entende? Não, é, acho que isso vem de, de tempo atrás, vem, yeah. vem de teu tempo atrás. Uh, e tem uma coisa que é simples assim, Bu ta konta ku monti pesoas na rua. Ami N ta fla-u, se pa pesoas na rua, yeah. pa fla, Erma, uh, bo é bon, forsa, bu ta txiga la. Pa si N txigaba la, tin, na, na muntus anu atrás, bu ntende? Agora, o diferensa, o problema é ki pesoas li, às vezes ta sta ao ladu di bu susesu. Tipo, bu ta lansa un múzika gosi li. Un partilha ta faze-u txiga lonji. Yeah. Sima ki pesoas ta skese, un, ya, N ka sabe kuzê. Bu múzika ta entra na top, na rádiu. Un pesoas ta fala raro pa txoma pa vota. As vezes kel 10 skudu, 20 skudu, ou acho ki, acho eu, N ka sabe si gosi televizon gosi xamada di grasa ou no, N ka sabe, N ka sabe kuzê li. Es ka ta faze kel-la. Mas, konparandu ku ilhas, é diferenti. Yeah. Bu ta atxa i un kualker, xa-m fla-u, rapaz ki es ta gosi ta panha un kaminhu más avansadu, Maioria xamadu di ses é di ilhas, é di ses zona, é di ses ilha. Yeah. Pô pessoas di ilha sempre ten stadu ta txoma, ta, ya, ta vota. Tipo, es ta xinti amor propi a faze kel kuza la. Bu ntende? E Tarrafal ya, é un, é nha sidadi, é nha konselhu, N gosta di Tarrafal dimas. Ma nu ten kel difikuldadi ainda ku nos, nu ten kel grandi difikuldadi ainda ku nos. E ate pessoas, N ta djobe na nha subscritor ki N ten na YouTube, maioria so pessoas di fora. Pamodi bu sema ten kel tabela ki ta mostrou. Yeah. Nton, pessoas ta fal, yeah, N ka sabe, N ka sabe. Mas es ta kontra ku bo na rua, yo, yeah, Erma bo é bon, i kontinua. I N ka ta nega tanbe ma pessoas ka ta dan forsa. Txeu ta dan forsa sin. Mas N sai ma si es poi mas un kuzinha, sa ntende? Ama pintxa un kuzinha pa la, kel un partilha, kel un komentáriu ta konta sin, kel un gosta ta konta, ma kel un partilha é mutu mas inportanti, sa ntende? Nice. Pamodi bo pode ka gosta kel múzika la. Mas bu amigu pode gosta, si bu ten 5 mil amigu na Facebook. I ami isu ki alvês N ta faze. N ten musas, ten musas ya ki N ta partilha. Ten kes ki nu kaba di fala ki N ka ta partilha, purke di, di algumas koza. Yeah. Mas ten kes ki N ta partilha ki mesmu ki N ka gosta, ma N ta partilha pamodi kuzê? Nha amigu pode gosta. Si mi ten 5 mil amigu, ô 10 mil, ô 20 mil, pelu menus uns 5 ô 10 pode gosta. Dja N djuda-u ku 5, 10. Bu ntende? Yeah. Nton, nton ten kel dif, difikuldadi la, ki pesoas ta djobe so pa es. Pô ningen ka ta agrada ningen. Bu ntende? Nton, bu ten ki pensa agora ma bo pode ka agrada, ô bu pode ka gosta, mas bu amigu pode gosta. Nton, si bu pode da-l un partilha pa el ba más lonji, N ka meste fla pesoal, klik! Ô no, é di grasa. É ka papá. Nton, é kila. Nton, nhos partilha es, es, es konversa ki nu sta ten li ku Erma Macedo. Sertu, ya. Erma, N ta kridita é bu EP, projetu ki nu sta ta ba ta konxe aos poucos. Sertu, ya. Mo ki surji es temátika i kuzê ki sa ta involve es projetu? Ya, ya. Bon, asin, en primeru lugar, N tinha, a tenpu atrás, N tinha lansadu un post, né, ku un otu nomi di, di nha IP. Mas, sima N fla-u, kriandu un ekipa, nton bu ta anplia un poku más, bu ta abri bu menti más pa bu odja realmenti kal ki é un nomi ideal pa u ki bu sta ta kre traze pa bu trabadju. Komu N ta kridita, Signifika ki ami, ami mesmu Erma, N ta kridita na mi primeru. So asin ki pesoas pode kaba ku akridita na mi. Yeah. Pamodi si mi ka ta kridita na nha pesoa, pa N trabadja, pa N kore tras, pa N faze kuzas kontise, modi ki un Hamilton Levy ta ya ta akridita na mi? Modi ki un Dimax, ou modi ki un MC Kratos, modi ki un Lisandro ta akridita na mi? Nton, Kel palavra ta fortifika-m ainda más. Ka si? Pamodi dja N akredita na nha kabésa, nton N ka ten medu pusta na mi. Nton N ta pusta na mi i ta txiga un momentu ki pesoas ta kaba ku ben pusta na mi. É sima gósi N ten un pikenu ekipa, N ten un manager, gósi nu sta nu sta na prusésu di montajen di un ekipa. Nton i Kel, kel palavra N ta kridita na mi pa mi, o ki N ta fla propi, N ta xinti sabi dentu mi. Yeah. Sima ki ta alimenta-m ainda más, bu sta ntende? I dia a dia N ata odja. Dipôs ki N ki lansa kel EP li, kel kapa di EP, dia a dia N ata xinti sabi. Pamodi tudu bes pesoa fla, yo Erno, yo bu kapa N ta kridita é é sensasional. Bu sta ntende? Yeah. I ta faze-m xinti sabi. Sima ki ta nase más un grandi midju, más un i un nasimentu dentu mi. Nton, pa mi é kes midjór palavra ki N pode fortifika Pa N blinda nha pesoa na kuzê ki N krê. Nice. N ta curti. I, i mi nka ta odja Erma sen odja la tras, tipo na Baía Verde, ta dansa Michael Jackson. Ya, ya. E, e, e ta faze parte di, di bu percurso tambe. Certo, Assim, certo, me- certo. Ora que certo. ta fala di Erma como dançarino Certo, e yeah. tambe Erma imitador Certo, di yeah. Michael Jackson. Ya. Que, que, mo ku kel momento, mo ku ta viveba kes, kel momento, Erma? Uau, uau. Pa kel idadi, pa anu ki N tinha, É un kuza realmenti é foi úniku na momentu na Kabu Verdi interu. Yeah. Foi úniku, foi úniku pamodi um, ka tinha ningen más di kel idadi la, di kel faixa etária la ki ta dansaba Michael Jackson, tenta imita kanta, ka tinha, ka tinha realmenti. I nhu puxin, nos kontatu, primeru kontatu foi na kaza sinema. Pamodi dentu kel kel se grupu ki dja tinha botadu, nton es abri un spasu pa algun talentu Apresenta se don ke ten, se talentu. I mi, komu N nunka N ten vergonha di dansa, N ka ten vergonha kuazi kes kuza li. Ó ki faladu di múzika, N ka ten vergonha. N subi palku, N pidi múzika Michael Jackson, es poi, N dansa. N dansa i foi un kuza sensasional. Pamodi nen N ka speraba ma nha puxin ta txigaba na mi, nau so na mi, dipôs na nha pais. pa tenta faze kel konviti diretu pa N entra na kel grupu ki dja tinha montadu ki é da nomi di Comboio da Cultura. Nton foi un kuza mesmu emosionanti ki oji si N sta li na mundu di múzika ta inda ta sigi pur kauza di kel kumesu la. Ya. Gosi bu fala di un di un sena ki N tinha es kiston pa faze odja lenbra-m. Kaza Sinema. Tarrafal Kaza Sinema. Ya. Kual é? Modi ki é vive na Tarrafal ku Kaza Sinema i modi ki é vive oji na Tarrafal sen Kaza Sinema? Epa, é un é un kopu di agu sen agu nel. Pamodi Kaza Sinema N teve N teve txeu lenbransa del, bu sta ntende? I gosi nes mumentu li é tristi óki N ta pasa N ta odja-l si. Alén di di múzika, alén di otus kuzas, di otus ladus kulturais, ami é un pesoa ki gosta txeu di lazer familiar ku amigu. I é un spasu pa mi ki si mi é puder lokal ô ken ki for, N ka ta tra-l di mon. N ta N ta mante-l. Oji N ta da un izénplu, Somada sa ta rikore tenta reativa kel spasu la. Pamodi, é sin ki, ya, abo ten ki pensa na ben-star di pesoa, bu sta ntende? Ami N gosta di sai, ami N gosta di pasia. Talvês oji N ka ten nada alén pamodi mi N gosta di vive nha vida. Nton Deus da-m vida pa N vive, nton N gosta di vive i, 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 i mi N ta uza kel palavra txeu ku nhas kolegas, ma mi N ta vive nha vida. Oji si da pa N kume polvu N ta kume, manhan si da pa N kume arroz seku N ta kume, otu manhan si da pa N gana kume un, ya, un kamaron, N ta da ma dinheru ta fika-m poku, N ta da pamodi gana e da N ten ki kume, algen ku ten gana e pa fase, ami é si. Nton i Kaza Sinema é un lokal non so di kultura, di múzika si, ma é un lokal di lazer. I mi si N ten posibilidadi di tene-l na nha puder pa N restaura-l, pa N torna traze kel vida pa Tarrafal, N ta fazia. Pamodi é un kau txeu stóriku, é un kau ki axu ki nha faxa etária ki konxe la. Uau! Top, top. Ami, ami N pruveita-l purki pessoal N tene pipokas li sin. Sa sabi ba. Ka tene bon sala bo. Ya, N pruveita-l purki nha mai e ta e ta bendeba na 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 porta di kaza di sinema, e ta bendeba pipokas. Mi N ten un rekordason bunitu kaza di sinema kantu ta pora firmi. Nton N ta lenbra mi tipu Nha mai ta faze pipokas, nu ta pô na, na, na bolsa, ta tapaba ku vela, tipo, ku vela ta fitxaba kel bolsa. Nton nha mai tava bendeba, nton el senpri ta lebaba nos i N ta entraba na un di kes intervalu ki N ta baba, N ta odjaba firmi. Ten un momentu ki era ki kriansa podia entraba, ma ten un momentu dipôs ki Só adultos ki, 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 ki era permitido estava na cinema. Momentos mais atrás era só adulto mesmo. Yeah. E, e ta lembra que esse tempo também, que bem a de mar, tinha aquele tipo cena com cartaz, cartaz que na, filme, uau, uau. Tudo alguém tá passava. Barreto lá, lá mercado. Yeah, pa, oi, que filme que é? É que semana ali. Yeah. Bom, é mesmo, é sério, é uma coisa, é uma coisa único. É uma coisa único que às vezes, yeah, às vezes pessoas tá tá posta mais na yeah, na Acho que na, ya na dinheru Yeah. di ki essência di vida. É kela ki alvês nu kaba ku perde muntis kuza, munti originalidadi. Bu ntende? Pô pa mi lazer é kuza más sabi ki ten. Gosi é sabi, gosi N fla si, ya malta, si nu abaxa nu faze un, ya un grelhadu nu kume nu bebe. É sabi. Ou não? Ali ta surji ideia, nu ta troka ideias ku ku kunpanheru, ta ganha más maturidadi pesoal di vida di kada un di nos. Bu ntende? Pô mi ta konta nhas prubléma, bu ta konta-m bus prubléma, nu ta konta kunpanheru, dipôs nu ta ganha, nu ta ganha bu speriénsia, nu ta spelha na bo. El ta spelha na mi. Nton, é kel-la, é kel lazer, alvês, nu ten ki pensa ma kel kuza la é mutu bon. Konvivênsia, né? Ki é nisisáriu. Ami até inda oji, N ta sai di Tarrafal N ta bai filmi la praia. Yeah. N pode dexaba kel dinheru tudu li, pa kel investidor ki invisti li. Ma mi ta sai N ta bai praia. Ma dja dja leba nha filha. N dja leba nha rapazinhu y inda kontinua N ta bai. Pa sen ten móre. N gosta di kel lazer la. É inportanti. É faz parte. Gosi bu sta fala bu ta leba bu filha, mi dja ben na kabesa. Nunka nha filha ka entra na un sinema poi firmi na sinema. Ki é kuza ki N ta faze-l. N ta ba Fransa, N ta fla-u, N ta bai sinema. Exatamente, Bu ta ntende? É otu sensason. Ya, é otu sensason. Bu ta presiza. Nton, ta traze-m alguns rekordason di Tarrafal i tudu más. Ta presiza, ya. I dipôs gosi N ta lenbra di Showgirls, Martha's Ex. Bu ta ntende? Tempu úniku. Yo, Tarrafal naquela época. Tarrafal é sabe. Tarrafal é, Tarrafal nunca sei mais. Tarrafal é sabe por natureza. Yeah. Ali nu konxe kunpanheru, maioria. Yeah. Nu konxe kunpanheru, nu ta respeita kunpanheru. Bu ntende? I pa N fla-u, si, si não me engano, na Santiago, konselhus ku más populason ki inda sta Ya, ki pessoas é más amigo ainda pa sima Tarrafal. Yeah. Não, se for tipo na Tarrafal naquela época era mais dinâmico, era Não, ya, é, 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 com Tipo, certeza. era o mais tinha brilho mais grupo, vive. não tinha mais grupos, não- pamo pamo que não tinha mais grupo, Yeah. não tinha mais mais condições de criar mais grupo. Senti? Yeah. Então não tive tudo maneira para não estar mais mais envolvido, mais ya, com mais lazer, com mais vontade de viver, com mais vontade, ya, de passa, você entende? Yeah. A não brincava na rua, você entende? Então tudo aquele negócio ali hoje em dia ali. ki sta mutu poku. Sta mutu poku. Sta mutu poku. Mundu sta kada vez más individualista, kada algen na di sel, kada algen ku si tablet na mô, si telefoni na mô. Yeah. Nton, i nu sta ta priva kel parti di konvivênsia, di sta na, na rua djuntu ku amigu, sima bu fla, é txeu inportanti, sa ntende? Pa nu disperta novus gostus i novus talentus, pa nu ivolui komu ser umanu. Sertu. I dipôs ben kel sena Covid, ki ka konplika tudu kusa. Nton, Yeah, dipôs yeah. di la, Oji nu sta kada un más pa se kantu, ba ta intende? I N ta atxa ma nu debe resgata es, es valor li. Sertu. I bu na Sertu. ideia, modi ki nu ta konsigiba faze isu? Epa, resgatando isu, é kel-la. É, é nos ki dja vive, mostra novas jerasons, kasi ki, ki gosta ta fla mi di 2000, di modi ki mundu é sabi. Di modi ki vida é sabi. Pur isu ki N fla, mi senpri N ta fla pesoal, ami N ta ama nha vida, N ta ama vida. Mi N ta ama vida dimás, mi é dodu na vida, maluku propi, pamodi vida é sabi. Vida é sabi pamodi vida, ya, pode ten pesoas ku vida mas ki ka ten saúdi. Nton bu ten ki proveta kada momentu ki bu manxe pa bu sta nun, tipo nun forma kontenti. Ami es fla, ya, es fla, ya, ma N ta ri txeu. Ka ten nada más sabi ki ri. Ri ta kura algen muntis kuza, muntis prubléma. I mi N gosta di ri. Mi, N ta lenbra N baba, N baba alguns entrevista, N ri so ri kuazi. Mas, nton, pamodi ki N ri so ri? Pamodi e ta faze-m ben, e ta faze-m ben. Pô, ami ta atxa ma pesoas ki ta ri txeu é pesoas ki ten amor na el, ki ten, ya, ki, ya, ki gosta di sabura, ki gosta di sta kontenti. Awa, pesoas rostu runhu, N ta atxa ma propi bu rostu ta mostra, ya, e, tipo, modi, ya, modi ki bu sta. Acho ki nhos mo e pessoas ta fla pessoas si na rua. E, ya, algen ta tene rostu runhu. Yeah. Nton logo mi nton mi tene ya, algun problema ou, ou algun kuza sa ta pasa, bu sa ntende? Nton, ma mi agora, nos nu ten problema. Ma mi nha problema N ta dexa la na kaza, N ta ba resolve dipôs. Ma nha, ami nha, nha rostu pa tudu mundu é kontenti. Oh, não. É kontenti, bu sa ntende? Agora, pa nu resgata kes, kel tempu la, é presizu di palestra, di traze vídius ki ta relata un poku di nos pasadu, di nos tras, bu sa ntende? É prisizu di nu fala di modi ki nu era sabi, si? Di modi ki nu pudi sta sabi inda sen kuzas mariadu, bu sa ntende? Nton é kel-la ki ka sta, kel-la ki ka sta. Família, família pa vive, pa panha bu pikenu i bu ba pasia, nu ba xinta na prasa, bu sa ntende? Panha o, o, ya, o pikenu konvida namoradu, nu ba, ya, nu ba Ya, no kumi fora, no ba. Ami ta kumi fora, mi ka tene ya, ma ta kumi fora txeu propi. Yeah. Mi ta kumi fora txeu pamodi mi mi gosta di sabi, mi gosta di sta tipo, eu ki N fla-u, o maior, o maior palavra pa bu mostra pesoas ma realmenti ma ma kuzas bon é bon é pa bu fla si mi N ta ama vida, N kre ser felis. Oh, não. Acho eu. É, Acho é eu. importante, é importante esse tipo de convivência. Gosto de falar de praça, me te lembrar na praça, não tá praça. Até aqui redondo, terá a volta na redonda. Bari Torre. Na Tá txá. certo, terá faltinha um coisa que hoje nunca tem. Único, único, único. Hoje nunca tem isso, único, nunca tem aquele único. dinâmica de só terror, aquele. Yeah, yeah. Yo, fogo. Mas também acho que isso também é derivado da txeu tecnologia que bem. Yeah. Há, há txeu coisas que bem. Pamodi mundo também, a mim, para mim, para mim mundo ka sta mal não. Pamodi é basta o que não sa ta odja. A mim tudo coisa nta tenta tra bem e mal. Kasi, uh, internet, e ten ladu mal e ten ladu bon. Ou É kel ki bo bu kre. Ami N ta prende txeu kuza ya ku internet. Kasi, na nha área di trabadju, na nha área muzikal, N ta faze aula di kantu alvês na, na kaza. Yeah. I N ta gasta sin pamodi ku bu ten ki poi mega ya pa N faze kela. Mas é ka gasta, é investimentu. Investimento. Você entende? Era uma coisa que te trazeu mais alegria na tua vida. Epá, nha família em primeiro lugar, é, que, que é nha suporte, que é nhas maiores fãs que N ten. Yeah. E dipôs, nha múzika. Ki múzika ki bu skrebe ki ti oji ta da un orgulhu enormi óras ki bu odja pa el? Ah, pá, mos, e N ten ki fala di Ka Bu Imajina, pamodi é nha primeru xutu. E N foi txeu akarinhadu ki kel múzika la, si éra nes momentu li, si kuzas éra nes momentu, ku kel tudu mídia ki nu tene, atxu ki éra un múzika ki ta, ya, ta kebraba tudu barera mesmu, pamodi si ti inda oji, desdi 2006, kantu anu dja faze? Acho eu. Acho eu 20 anu. Não, 20 anu não. 2006, uh, menos 23, né? Uhum. Um, um 18 anos, 17 anos. E, ouve, Yeah. ainda está solicitado. Às vezes não entra na táxi. Não costuma entrar na táxi, não acha pessoa com minha moça te toca. É que assim nem se arme. Depois, bate, bate, bate. Não fosse, não fosse, ya, você quem sabe que música ali? Ele falou, mãe, rapazinho, lá de terra, rapazinho, é bom, man. Eu tenho só bons músicas, mano. Não fosse, não fosse, tem toda música. Falei, te acaba. Eu pui. Dá graça, velho, dá graça. Dá graça, mas a gente emoção. A gente Yeah. emoção e, e um ódio. Mas até projeta. Pamodi, nem sempre, nem sempre vou ser tudo, tudo pessoas que conhecem o trabalho. Bu ntende? É, é, é mutu difísil. Mas é sabi, é gratifikanti, é ta fortifikau. Sima ki Deus ta faze kuzas kontise otu óra pa kaba ku da más forsa. Bon, nunka N perde nha forsa. Mas kada vez ki obi más, ya ki obi realmenti ma ta atinji pesoa, bu ta ganha más forsa inda. Bu ta firma más, bu ntende? Nton, ka bu imajina, é, axu, é, É kes múzika ki N ta ama txeu, N ta xinti-l, mas acho ki tudu múzika N ta ama txeu di meu. N gosta tudu kada un des. Es ten un, kada un des ten un stória, ten un, un, ya, un sentidu. Nton N ta valoriza es tudu, bu ntende? I modi ki é bu prosesu kriativu, Herman? Bu ta sta senpri disponível pa faze un konpozison, pa skrebe, pa kria un melodia ô ta dipende di momentu? Acho eu ki, acho ki é momentu ki ta fla-m. N ka ta ba sai di kasa pa N ba xinta pa N ba kria múzika. Alvês N ta sta so na trabadju, N ta ben, N ta tra nha móvel, N ta kapta, N ta rasmunga múzika i nha múzika raramenti N skrebe. Ma gósi através di es novu mundu li, gósi N ten nhas múzika tudu, ya tudu iditadu pamodi é prisizu di rejista, é prisizu di di organiza, ka si? Di sima N ta fla, é prisizu ten un advogadu di bu múzikas. I nton, i nton kes prosesu ta djuda-u txeu gósi pa bu ten un prosesu más más profesionalmenti, bu sta ntende? Nton gósi N ta idita nhas múzika, N ta N ta rejista tudu na nha konputador, dipôs N ta ba, ya N ta rejista. Mas a minha, nha kriason é natural. N ta sta so na anda, N ta sta na kar, na meiu di algen, N ta panha móvel, N ta, N ta dispisa si, ma, ya, ma ta txoma, N ta, so, ya, so pa fika kel, kel melodia. Dipôs gosi N ten tenta kria. Nton múzika, alvês ideias di múzika ben na momentus inkonvenienti. Detadu na sonu, na kaza banhu, na kume, na trabadju, na rua, undi ki N sta, alvês ta. Ya, a mi ki, ya, ta ben. Ok, ben, N ten ki buska forma di grava-l. I ta ben, alvês, só ki N ka ten xansi di grava. Ou não, às vezes é um dia que ta ben kel hora, ta Ya, perse o ka ya, regista, né? ya, ya, ya. Ah, Exato. Erma, eh, música na Cabo Verde, fazer música hoje, é, é fácil, é, é de graça, tem um custo, é mole. Ten kustu. Torna más fásil. Mas, e torna más fásil, mas tanbe, ao mesmu tenpu ku kustu. Pamodi, múzika senpri ten kustu. Senpri. Desdi É lójiku ki kel ténpu e tinha ma mutu más kustu pamodi alvês un un son, un múzika pode txigaba bo ya na kel ténpu di Kabu Verdi sen kontu. Kasi. Yeah. Oji, alvês bu pode gasta konformi di artista, konformi kuzê ki el ta pensa, konformi kuzê ki el krê. Ten artista ki ka ta gasta gasta nada ku múzika, ki ta panha un son na net, tipo el mende na kaza el grava el lansa. E as vezes txeu ten sorte da ta bai. Yeah. Você entende? Mas mi, a mi em si como N ten un vizon di múzika, N ta oia múzika di otu forma. N ta tenta leba-l profesionalismu pa di un forma más más sériu. Nton senpri N ten stadu, desdi ki N kumesa kanta pa primeru xuti ki N da, N ten stadu ta invisti, ta invisti konsuantamenti ki N pode, ki N atxa un posibilidadi N ta N ta kria, N ta ba studu, N ta paga. Pamodi N gosta di valoriza bu trabadju tanbe. Pa N da-u inda más forsa di seja pa bu ten más ekipamentu i non non pamodi kila. Primeru pontu é pamodi si N ba na bo é pamodi N gosta di bu mozada. Ka si? É lójiku ki mi N ta kre valoriza-u. N ta kre valoriza bu trabadju, pa bu trabadja ku más amor. Pamodi dinheru, é ka pamodi dinheru é amor, mas e ta da-u e ta da-u xansi di kunpra un mikrofoni midjór. Bu sta ntende? Di vela bu studu midjór, bu sta ntende? Di divulga bu trabadju, di ba ta kria, kria un, ya kunpra un viola, un pianu. Nton é kela. É kela. Pamodi si N ka da-u kel oportunidadi tanbe, kuandu ki bu ta kumesa ku, bu sta ntende? É kela. É kel parti la, bu sta ntende? Erma, múzika dja da-u más di kel ki bu da-l ô múzika sta ku dívida ku bo? Acho ki, bon, acho ki N ta fla-u múzika da-m txeu, múzika da-m txeu, múzika da-m txeu. N ka ta fla múzika ten dívida ku mi pamodi nunka N ka ta faze-l so ku intenson di, di, ya, di, di dinheru. Pô, N ta faze-l pamodi si N ka tra dentu mi ta due-m. Imajina si N ka kantaba, ka bu imajina. Era un kuza ki ta pasaba na ténpu. Imajina si N ka kantaba Des ki bu bai. E ta pasaba na ténpu. Imajina si N ka kantaba Nha Kodé. Kes pesoa ki ia kazamentu, ki ia ki ben kaza, dipôs ki kel múzika sai li, es ka ta konvidaba mi. Nton kel múzika ka ta xintiba na es. Nton múzika é mumentu. I múzika, múzika nada ka da ben, pamodi mi N ta xinti satisfeitu faze ke ki N gosta. Bu ntende? É kela. É isu. I era ma modi ki eu sta nun konsertu frenti di un públiku ki sta ta kanta bu múzika? Acho é resposta di di bu trabadju. E e e kel-la é un resposta, kel-la pa ser uau, uau. Dja so so fla un gosi li, N ta lenbra di últimu show ki N da, epá, óki N fitxa odju ki N ba oi kes vídiu, ya, N ta fla, N ta fla primeru lugar, Deus obrigadu pa bu sta ta faze-m N akredita na mi. Bu sta ntende? Pamodi kel-la ta faze-u kaba ku akredita na bo, bu ta oi realmenti ma bu ma dja kumesa. Pamodi N ta fla-u, kada anu ki N subi palkus grandis, N sta ta xinti nha múzika kada vez más altu. N ta xinti públiku ta kanta. Bu sta ntende? I na inísiu, ya, é más poku. Mas bo, si bo, pamodi múzika é tipo é un kuza, é sima un más un dôs. Ó ku sta na bon kaminhu, bu ta xinti. Ten pesoa ki ta xinti na un piskadu di olu, ma ten pesoas ki ta trasa kaminhu poku poku ti txiga la. I N sa ta xinti ma N sa ta da nha step pasu a pasu. N ta konta ku tudu pesoal mesmu, tudu pesoas ki é fan mesmu di Herman Macedo, ki ta obi nhas trabadju, pa kontinua ta da-m es suporti, pamodi kel-la é kaminhu di susésu. Herman, dja bu txiga di rifiri en termus di papel di artista, tipo, acho que yeah. desenvolve algum centro, fazer workshop, conversa com artistas. Qual que é o papel de um artista na sociedade? É txeu. E artista, pessoas, é ta seguido. Por isso que bu ten seguidores. E às vezes bu ta ten seguidores de tudo faixa etária, você entende? Desde criança a pessoas de terceira idade, né? Então N ta atxa ma bu ten ki, si bu pode faze workshop, fala di prosesu di múzika, pamodi te jovens ta atxa ma múzika ta asosia a droga, a álkool. I txeu, N konxe txeu kolegas kantores, es ka ta konsigi subi palku sen bebe. E ai, sa fla, no, dja N atxa N toma un pontxa, un grogu, pa N sperta sangi. Mas ami nau, ami ao kontráriu. N ten ki sta lúsidu, N ten ki sta asi pa N subi palku. Minha bebida na show é nha água. Agora ki N dixi, klaru, N ka ta fla ningen ma N ka toma un un servejinha, so ka nhos toma. Su ntende? Nton, N ta atxa ma artista ten, bu ten un papel, bu ten un funson. Pamodi, prinsipalmenti ki N ten txeu sigidoris, nau so, des ki ba ta kumesa. Ami N ka ta konsigi bebe un garafa di serveja pa N anda na rua, ku un garafa, ya, ku un garafa di serveja na mon. Pamodi N ta atxa ma é mau pa sosiedadi. Dja N konta ku kriansa, fla, Ei, ya, ya kel mosa ta kanta. Imajina, gosi, gosi, ne, ne, ami ku xis anu di múzika, ma te inda nes mumentu, kriansas, novu jerason di ta fla, Ei, ya kel mosa ta kanta. Ei, el ta kanta. Aves na nha kaza, mininu sta sai di skola, ta fla si, ya kel mosa ta kanta, si ntende? Nton, N ten izénplu a dar. Imajina si es odja-m la na txon, bébadu, ta bebe, ta, ta fla mau palavron, N ka ta, N ta atxa ma, ya, ma nos nu ten ki djunta pa nu faze kuzas bons pa sosiedadi, bu sa ntende? Workshop na skola, mostra ma múzika ka ten nada a ver ku droga, bu sa ntende? Mostra ma múzika bu pode faze-l di várias forma, mesmu bu pode kanta droga, ma bu pode traze un imajen di droga diferenti, idukativu, ki ta eduka. Bu pode kanta álkua, sin. Yo, N ta bebe, N ta bebe, N ta bebe, ma bu sta sô na konta un stória na videoclipe di un forma diferenti. Ka si? I N ta da un izénplu sinplis di un koléga di meu ki é di Kaleta, Nani Dias, ki staba li, ki dja di dor ki nu konxe. Nton, e, nton, e retrata un múzika ki e fla ma, ya, ki ta mostra, ya, ya, tipu ki e fla ma álkol ka ta manda nel. Mi, mi ki ta manda se kabesa. I oji en dia, el propi, el propi vive kila. Nton, e kaba ku traze-l gosi di un forma diferenti. Nton, e kaba ku odja ma realmenti ma pa múzika e ka meste di álkol, bu ntende? Nton, nos é super amigu, nu konta propi as dos semana atras, ta papia, nu ta troka ideia. Senpri el konta ku mi i senpri N konta ku el tanbe, bu ntende? É kila. Nton, artista, bu ten kel obrigason di faze bu papel di tenta iduka, tenta traze bons mensaji. N ta atxa ma é kel-la. Uau! Sal, sinhor raporta, oxi nu sta li ku Herman Macedo. Dja nu faze un dos pé di konbersu. Gosi kel momentu ki nu ta torna pidiu pa bu kanta-nu un múzika. A bu skolha, di forma a kapela. Ok, N pode kanta Nha Kodê. Yeah. Kodê, dja toma konta nha korason. Ei, das ki N odja-bu la ta bai Ku bu andar ben konpasadu Bunitu, uh, Kodê Tisi, surpreza pa nhos. Era mi mau. Uh, kuzê ki sta dentu di bu projetu N ta akredita? Eu não sei, ma dexa-m vive sta la. Certo. E traze un afro, mistura batuku na el. Yeah. Uh, nu ta ben enkontra más ritmu i ki temátika otus ki nu ta ben enkontra dentu del? Uh, ainda nu ta ben enkontra rap, né? N ta fla un stilu hip hop. Nu ta enkontra kizomba, uh, más un afro di un stilu más, uh, N ta fla más origem afrikanu mesmu, sa ntende? Di un sentidu más diferenti, sa ntende? Uh, nton, i tanbe N tene, N sta ku projetu na faze un, un hinu ku várius artistas, sa ntende? Ki há muitos anos atrás N tinha na kabesa, Mas alvês é kel, alvês é kel pontu, kel pontu, kel disponibilidadi di otu pesoa. I mesmu pesoa ki gosta di é pesoas ku vontadi di faze kuzas. N pode konvida-u gosi li, mas N, ya, N ta kre odja-u ku vontadi. Pô, mi ten odju pa N odja, N ten presa pa N pensa. No, N ta fla, no, ya, ya, Hamilton sa ta odja-l ku vontadi pa nu faze-l mê. Bu ntende? Nton, kel-li é mutu inportanti, pamodi ka vali pena N konvida-u i N fika so na back, ya, na back ta spera-u pa nunka más. Kel-la ta, ta frakeja-m. Nton, nau. N ten ideia si na faze algu si du tipu di traze. Mas 4 múzika ya ki ta ben sai na kel EP N ta akredita ki ya sai ku kel li ku kel Dexa-m Vive ya ta e ta konpleta 5 nton é kes é kes stilu múzika li un funaná kotxi-pó un hip hop ku un slow i mas un kizomba. Nton EP sa ta promete pessoal várius stilus nhos fika atentu i abril sa ta txiga bu ten un iventu pa lansamentu di kel single na Txonbon ki bu skodje pa faze kel kel iventu. Nton pessoal nhos entra na pájina di Herman Macedo nhos fika a par di datas di shows. Herman kuzê ki izisti na mundu ki si pa bo bu tinha bes si puder ka ta izistiba? É ka un kuza nau, ten ki ser más ki un kuza pamodi. Nton fla-m kes kuza. Em primeru lugar N ta fla-u armas, armas né, ki pa arma é sinbulu di violénsia, ka si? Dipôs droga, óki N fla droga N ta fla-u N ta engloba tudu, ka si? I pa mi axu ki é kes la, ki tipo em primeru lugar ya é kes la, armas i drogas. Si ka izistiba, era muntu más, más midjór pa nos tudu. Mundu era midjór, né? Sen géra, sen kes Ya, problemátika Senpri, asi. ya, izatu, izatu. Pamodi é kes la ki é maior distruson di nos sosiedadi, di nos mundu. Armas i drogas. N fla drogas, n sta ngloba tudu kusa, bu ntende? Ya. Tudu tipu di drogas, é isu. Un artista ki des mininu bu ta gostaba txeu má ki inda bu ka ten posibilidadi di fla-l, kanta, kanta un múzika ku mi. Ten? Uh, na momentu N ta fla-u, eu ki men, N ben, antis N tinha kel, kel kuza li na nha kabesa. I ten artistas txeu ki N ta adimira sin. Mas oji N ben odja ma alvês eu, eu, eu ki N kaba di fla-u kel óra, N ten ki odja vontadi di bu parti. Nton, N pode gosta di bo dimás, mi é bu fan, ok, ma si N ka odja-u ku kel Ya, ma bu krê tanbê kolabora ku mi através di nha melodia, nha létra, epá, N ta fika, ya, na nha kou, N ta faze nha sénas, tipo, i kontise. Nton, oji en dia N ta fla-u mi, mi é abertu pa tudu, désdi ki N oi ku vontadi. Dja N ka ta nomia nómi di ninhun, é lójiku mi é fan di alguns artista, mas N ka ta nomia nómi di ninhun. U, i un dia si isu, si kel-la kontise, asin komu kontise ku MC Catra i i Dona Teresa, N xinti ben i oji N sta ben, N sta super kontenti, asin komu kontise ku Bruce Semedo i ku Gaby Baessa. Nton, e e e kuzas ki kontise dentu amizadi na, ya, N kre, bu ntende? Ya, ya nu faze, un simana dja sta prontu, bu ntende? Kila ki mi N kre, mi ka kre kuzas di, ok, N ta pensa, nunka mas pa ya pa ya pa ka kontise, enkuantu ki bo sta da bu pasu. Nton, nton bo é ki era kapaz di, pur izénplu, txiga nun artista, fla, odja, N ta da-u 100 kontu pa bu faze un múzika ku mi. Ah, axu ki mi dés N kumesa na mundu di múzika, kel ladu la na mi ka ten. Yeah. Nunka N pidi kanta. I nunka N paga pa N kanta. I asi, nunka N ntrega nha kabésa pa un kuza. Uh, so si di un forma diferenti, ki é kantu N puxa-m ben, abridu un, ya, un brecha, un break di ses show, di kes artista, pa ken ki ten talentu pa aprizenta. Nton, N kria nha koraji, N aprizenta. Ma N aprizenta-l sen intenson, ma talvês ma N ta seja ya kolokadu, integradu na kel grupu. Foi naturalmenti, bu ntende? Agora, ami pa N fla-u paga artista pa nu kanta, ii nha manu, i kel-la ka sta na nha kabesa. Tipu, nen ka ta sunha-l propi, nen ka ta imajina kel-la. Manu, sei, ma oji indústria muzikal sta kada vez más robustu i ten artista ki ten ses kaxê mesmu pa faze featuring ku otus artista. Yeah. Ki ta atxa ma sta na más proje, projeson. Yeah. I ten artista ki é sujeitu a faze kel-la, pa ten un kolaborason ku sertu artista di renomi, pa ten ses nomi asosiadu a es i a es ta kridita ma sin es ta ten kel projeson ki es ta es ta luta pa tal. Ten kel fazi la. Yeah. Ten kel fazi la i sima bu fla, oji en dia na mundu indústria, ya, indústria muzikal, ten kel ladu la. Mas pa mi erma, ka ta kontise. Pamodi kuzê? I si abo é bon, bu ten bu talentu en si, bu ten un ekipa pa tras, bu persisti, bu akredita na bo, bu ekipa akredita na bo, nhos ta faze kuza kontise. Wow. I, i ta kontise. I bu ta atxa ma so talentu é, basta pa, pa, É klaru pa ki us no. konsagra? É klaru ki nau, ka si. É klaru ki nau, pamodi sima N ta fla-u, mi N ta akredita na nha talentu. Yeah. Ka si, i N ka txiga na kel top undi ki txeu sta, Mas, i N sta tanbe na un, tipo, na un linha ki N sai ma un ora ô otu N pode txiga la. Yeah. Bu sa ntende? É prisizu di kuzê? É prisizu di pesoas tanbe kaba ku inpura-u. É u ki N fla-u. Bu pode faze maior múzika du mundu. N ta da un izénplu prátiku. Komu ami é fã di Michael Jackson, N ta obi-l txeu. E ten múzika ki atinji bilhon. Má e ten otus múzika ki ka atinji. Nem meio milhão. Yeah. Mas é Michael Jackson, é um dos maiores artistas do mundo, de todos os tempos. então tudo é possível. Me pode fazer uma música agora assim na brincadeira, pode dar pane, não sube. Yeah. Mas não porque você grava com um, um outro artista que e aqui está fazendo sub. Às vezes não. Nem sempre. Mas às vezes sim. Às vezes também tá. Então por isso que coisas é. E a, e a coisa, e a coisa tem que ser na lado lado. Você entende? A mim tem que ter boa vontade também. Se que a mim, a mim, a mim mais baixo com o nome, mas não tem dom. Valoriza dom. Assim? Yeah. E, então me dá-me aquele. Agora, para me pagou para não canta. Uau, aquele agora. A mim, aquele banda, claro, eu, tipo, eu fui ficar cansado, eu fui papo, né? Isso, isso, isso é bom. Não, isso é bom saber como você pensa assim, de forma harmônica, Exato. porque música é harmonia. Certo. E deve existir isso. Certo. Tá? Embora yeah. não vive contexto hoje, show diferente. Exato. Até, e antes de amor, a pessoa se tem envolvida em erro no meio. Yeah. E então, tá calma certos a harmonia que, que devia existir. Ainda cortou. Yeah. E, e, e por que que, ok, e por que que um artista de um local, de, ainda falou, não só de Tarrafal, só Mar, Praia, ou Colete, tem um nome alto, tem bus, e há bus talentos na zona, na cidade. Qual que é o medo de apanhar, de convidar? Se você meter alguma coisa com ele, qual que é o medo? De falar assim, xandal um naturalmente. Yeah. A bolsa é boa, cadê mo? Para morrer que ele começa ali embaixo, tem que pagar para trabalhar com ele. Não está tipo uma coisa na minha cabeça que tá passa. Existe, não sei mas está. Não sei mas está. Só que mim, um qualquer artista de nova geração ou mais grande, se chega na minha arma, é com harmonia. É com eu, no trabalho. Você entende? No trabalho. Tem alguns artistas aqui que tem nome lá de riba que consegue fazer muito sucesso. Que que manda mensagem. Minha mano, não estou trabalhando só. Você entende? E me sempre tem, tem aquele desejo de trabalhar com ele. Porque é bom. É bom, grande voz, grande time, que é o melhor time para Cabo Verde. Ele manda mensagem. Ele falou, não, mandou trabalhar junto. Yeah. Ele mas, conhece talento, não é? Yeah, mas coisa está acontece. Yeah. E, e, então, é naturalmente, yeah, já fala, mas minha sabe precipitar. Você entende? E nem ele que sabe precipitar. Está acontece. Ao que chega lá, ora, yeah, tá chega. Que, que estilo musical que mais te mexe com o Herman? Como um ser humano, não como artista. Assim. Ah, pá, como ser humano. Não tá falando. A mim gosta de coisas boas, gosta de amor. Yeah. A mim, a mim feito de amor, eu gosto de love. Eu gosto de trazer sentimento dentro de mim. Pô, a música que tá, e a música, e a música que tá tocando nem a alma. Pô, a música é alma. E, e, não tá falando, gosto, botar pai um, um qualquer pessoa gospel. Botar chateado, botar por assim uns quatro elementos de gospel. Pessoa aquele vocal gospel, botar arrepia. Yeah. E tá tocando na boa alma. Botar pai um flauta. Botar que um noite leve. E tá cama dentro do bobo, que eu quero. Se quer boi de pedra. Yeah. Desce que boi humano. Então, não gosta de coisas que te toca. Por isso que mim tem que sentir música. Ao que sentir música, não tá fora. Pronto. Uau. Nessa forma natural. Yeah, e bom, então é que egoísta de, de, deixa de partilhar coisas que você cria e você tem, você entende, mas pode atingir de Yeah. forma Claro que contagiante não. para pessoas. Claro que não, claro. Minha vontade é sempre tá, tá fazer constantemente, mas às vezes eu tá, tá fica uma cozinha não limitado. Às vezes condições que te deixou de fazer tudo o que eu quero fazer, você entende? Yeah. Mas sempre que puder, não te lança, não te faz coisas contigo, não te traz coisas de mim, não te traz sentimentos para mim. Já canta música aqui bem claro, já canta música, se bem aquela música, já canta, já lança uma música que bem retrata a minha, minha história, mas que canta em gravar, nunca passar aquela história lá ainda. Ok. Você entende? Tem a música que chama Desce que é Babai. Você entende? Tinha pessoas que falam, não, pessoal, não vou fazer. Eu falo, não, não, não tem nada a ver. Eu faço, eu vi na, naquele ano que acontece, eu naquele ano que lança, tipo, aquela música. Você entende? Mas é música que passa com outras pessoas. Depois também passa comigo. E eu que não ouvi, eu falo, uau. Sentimento é fodido mesmo, você entende? Música é não. fodido. Música é uma coisa que está lá e você nem conta, e depois até dá, você entende? É aquela, é aquela. Pessoal, então eu sacuta música, sabe? Música que tá fazendo nós ter bons sentimentos. Hoje ali com o Herman. Herman, coisa que no, da queria falar nós ali que nunca perguntou. Bom, como está num momento de trabalho mais a sério, mais focado, eu falava sobre o show dia, dia 15, né? Que onde que não te passa, não te aproveita para convida toda pessoa realmente que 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 te ouve cedo, que é fã, que te identifica com esse trabalho, assim. E não te aproveita já para convidar posta lá. Posta lá, para fazer coisa acontecer, para aquele força, ou seja, Oh, não. aquele força em top, em cheio, e está a ser gratificante da minha parte hoje podcast fora de estudo. Bu ntende? Nton, N ta rezerva un lugar spesial pa nhos la, asin komu bu rezerva un mumentu spesial pa mi li, djuntu ku nhas ekipa, pa na faze kuza kontise super, super úniku. Pamodi ami pa mi, dja N da, dja N faze várius shows, mas nes novu perkursu li, N sa ta xinti kuzas ma sa ta ben kontise. Através di bo ki é fan, através di kada es programa, tilivizon, di tudu pesoa ki sta a volta di Herman Macedo, bu sta ntende? I tudu kolegas artistas ki ta suportan, N ta kridita ma ya sta pa ser un show bunitu, emosionadu, ku txeu emoson, pamodi tudu mundu pa leba la en sima, nu sta ba txora nos tudu. Nton pessoal, nhos bai preparadu. Herman, obrigadu pa bu sta li ku nos. Oji nu fala pessoal sima nu raporta mas a volta di múzika i karera di Herman, si vizon. Sertu. Entri otus asuntus ki nu podia abordaba li i ki pode ben kontise na un otu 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 okazion, bu sta ntende? Fala pamodi modi ki bu ta instala un un kamera di vijilansia, kal ki é si difikuldadi, kanalizason kual é, bu sta ntende? Kel siklu di kel la, é kuzas ki pode ser interesanti tanbe. Muntu bon. I pesoal, nton konviti es sta dia 15 di abril na Txon Money Manki, Herman ta ba sta la i ku alguns artistas konvidadus. Yeah. Nton nhos fika atentu, nhos pasa na si pájina na Facebook i brevemente ta ben tra kel kartaz ofisial. Certo, tá? Yeah. Nton nhos ka pode perde pa vibra. Nhos leba lensinhu pa nhos txora, ma nhos leba bon sapatu pa nhos pila baxu. Certo, ben, nu sa ba kotxi pó, nu sa ba faze tudu kuza la. Nu tene tudu, tudu stilu di múzika la, bu sta ntende? Nton nu sa da pesoas txeu amor, txeu karinhu, txeu sorizu, txeu dansa. I tanbe nu sta faze, nu sta faze di tudu ki seja nau so nos artista ki sta ba faze kel show kontise, ma tanbe pa organizason, pa, ya, pa faze un kuza bunitu, un kuza uniku. N kre ki seja un kuza uniku, pur isu N ta konta ku tudu Tarrafal en pezu, nau so N ten konvidadus di praia, N ten, N ten alguns fãs di meus ki torna amigu pesoal, sa ta disloka di praia pa kel iventu, bu sta ntende? Nton nu sta, nu sta ben estruturadu. Pa nu resebe Tarrafal em pezu e tudu pesoas ki ta sigi Herman Macedo, bu sa ntende? E não só Herman Macedo, ki ta sigi tudu kes artista ki sta konvidadu la, bu sa ntende? E N kre, komu N kre dexa pesoal na suspensi, nhos pasa na Facebook senpri, nhos sigi la, nhos ta oia kuzas sta ta kontise pasu a pasu, grasas a es ekipa ki sta montadu, bu sa ntende? É isso. Então, nós, de nos parte, desejou tudo sucesso. Obrigado pa bu sta li ku nós. Tá bom. E pessoal, nhos sa nhos fika dretu. É um prazer enorme apresenta esse programa pa nhos. Ta agradece nhos tudo ki ta da nhos suporte. Nu ta encontra num próximo. One love. Yeah, bye bye. Até dia 15.